Goto 20 taríkka, Me macór 20 taríkka tarínttu sairgúa militeri loi uggúa bidiyo lamaiyé. Sairgúa militeri loi uggúa bidiyo lamaiyé, Bomu Tensing hoódde, híte ek gañtor mazé 30 zon diyóre mara baiyé dé itarar áta en hoóra. Eggúa gañtor mazé 30 zon di mara baiyé dé itarar áta. Zubanor zoriya honó hotá nobone. Uitará zodi mukó hoilé yó, militariye gobá der en hoilé, ítar kout lombor edún folana dosana omuk somuk eto dóilla zodi hoódde óile yó, e zubani hínor zoriya nobone, fothu ar bidiyo táa foribó. Ruáingga moijjé de yían ói, lekin aij foijjonto honó ekkán ebidens uçí nuaiyé. Itará sairzone gobá dedde añárar áta gorá baiyé, Bomu Tensing hoódde, íte goijjé dé, íte ordar diyé añára goijjí, añárar áta gorá baiyé en hoóra. Militeri ín Mog bagir átor mazé asé. Ítara añárálla intarnecenal kouthor mazé gobá dibó né? Honódin uddá nodibó. Zetón taré kobul nógoré, etón íte yián hoódde hotá. Taré kobul goillé ar nohoibó hotá yián. Mog de étalla biccác nái de. Kiyá te yó de añárar ducmon, te na goijjé de ín beggún. Añára edún duk faijjím bana te goijjé de, te gorédde. Te añára keéngoríyoré tar uore ar goijjé de yíanor Bomu Tensing loiyóre, hé ítara 30 zoinna komiti ne hozon asé, ek gañtor mazé tuaiyóre fara yíanottí, Cúafarangottí aró Gudam farattí mariyóre 30 zon gañtot góla diyé en hoódde. Óite fare yían sailé, tar sailé óit fare. Yián tar sailé óit fare. Uánor hotá félo. Biccác gorí nofarícci síyanoré. Otókkonor mazé biccác gorí fariyum. Manúic ínoré zodi loi intarnecenal kouthot mazé házir óiyoré zodi manúic íne zodi héçe zai gobá der goi de óile, ar Bormá sorkare zodi híinoré añárar militeri ói né noó, iín añárar militeri zodi ói de óile, ói buli kobul gorédde óile, tóile eddúr lamba cuça ham iín añárálla buli aró honíkka goríbo de asé né? Ítaré loi kuthot zon, kuthot mazé hí ítare házir gorón, íte gobá don, Bormá sorkare hoibó de íte añár militeri uddá noó. Eéne Mog bagi añárálloi ducmoni gorédde, maramari gorédde, étalla íte yó Mog, engoríyoré de asé añáráre rosar de en hoi. Ítarattú házir uddúa ówa noforibó, yían duniyar kanune noóddalo. Toi hítar háilla kobul, yían te íkkar óiye de, háilla zodi taré kobul goré, tui uggúa ói Mahbub bái Mahamia foóir bútore tui uggúa asós, toré añára kobul goillám, tolloi boiyóre hotá hoilám, en hoilé mottor, híte cáçaibó de bodda gúni faribó añára decótti. Ya Bormáye cáçar de, kiccú añára koum tura mura basi faredde. Háilla beinna te cáçaibó de, inor mazé añára ebbó bodda gúni farim. Mog bagiye cáçaibó de inot. Asé de manúic ín moris tura háiyore fúrai felaibó. Kucíc goró, age zaibolla bóliyoré, Allar ummóte zaré zetókkonot loi zarí. Allaye beggúnore rahmot gorók, Nurul Amin báilla hás gorí dua goríba, Monchano zabolla dua goríba, fottí báiyainde. Zibálla dua goré, Allah bicí kúci ó, ar zonolla dua goillé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.